jienv, maaih ninh mv hiuv zorqv. Nyanc hnaangx lamh loh. Mienh naaiv gorngv haaix nor naaic? Mienh naaiv gorngv haaix nor? Hnaangx lamh oc. Hlauv ndongh hnaangx. Koux lamh. Koux lamh naaic janx nyei aqv. Koux ninh jaa-deih nyei aqv, ginv koux naaic. Hlauv ndongh hnaangx. Hlauv ndongh hnaangx oc, yiem Bắc Kạn oc, muoz-doic. Hitv Thái Nguyên, Thái Nguyên, xác nhập Thái Nguyên. Yie ong ziouc gux mbuo, haaix zanc daaih Bắc Kạn Thái Nguyên. Naaiv ih zanc fih ndaangc heuc Bắc Kạn, ih zanc heuc Thái Nguyên. Ninh mbuo gorngv heuc Cơm Lam Thái Nguyên, mv maaih Bắc Kạn fih ndaangc, Bắc Kạn ndau, heuc Thái Nguyên aqv. Mbuo tỉnh Thái Nguyên đặc sản. Đâu, đâu đấy? May mắn là Cao Bằng không vào đấy, không. Cao Bằng độc chiếm rồi. Tỉnh Thái Nguyên thì hơi bị xa đấy. Bảo em từ đâu, em từ Thái Nguyên xuống. Nyanc kuv nyei. Tỉnh Bảo Lạc xuống.